Tang khaina hai sai de man. O kheto tangwi phai sai de man. Oro hinkhe network tei kisa speed wngo. Net speed wngma bagwi mahayo. He da? Omo sabo sini, mo bwthaino sabo sini, mo bwthaino. Mo bwthai hingka khe tamsa de do, nwng sini khe tamsa de. Bwkhwi sikla. Siniya hai manjak tongo na. Video dana bagwi mahayo daily mama. Sabo taklai bosorni thaipung chakha. Mama khe to thaipung se siniya kho, mai tongkha. Khe tabuk hinkhe ang phapat takari nawi debor khiring khiring ba bwchwlwi sokogwi narwk sinai. Hingkha hingkhe bwchwlwi sokogwi akoi bwchwlwi simi phwranwi suwi phwran narwk sinai ta. Hingkha khe aboni bagwi haiphano naigwna kaham da. Mama khe to naisingno gana o se achukjak, kusu kutuliya bo khe to. Pura kepek ta, pura kepek, pura kepek hingke do ang jeba je bwchwlwi si sokna rwnai ang to. Mama to chanani da muchungjak saimanya khe. Charinai bono bo. Hingke amtwing ta pura kepek ta eko. Ode kosok khe ang bwchwlwi simi narwknai kosok. Ang thaipung thokjago do, ang thaipung thaibrwng brwng jesto bondo maya diba. Thaipung thokjago hinkhe thaipung simi chai thango. Thaichuk rok hinkhe korako hinwi hostel twlang thang ta. Aswk muiyako hinwi ta. Taklai to jotono monbaio agini dino ta. Hinkhe satungo belai no tungya diba bwswk tung. Hinkhe chaya charwkya wng tongo nai naimani. Ang chai phunugwi naisukha chaya bo. Waisa bo bini yak bai se chai naina nangjago. Hinkhe jeba je hinkhe ani mama no tei waisa sokogwi ri naikha naiya. Hinkhe khe tabuk belengti rok huwi ang bwchwlwi sokogwi narwk siwano. Tabuk hinkhe sarikni bazaro thang tongo, ani ri kisa subrina hagana khoi hinwi ani ri rok tight wngbai mani chumui se manliya, hinkhe khe amoni bagwi pura ani ri tight wngsukha, hinkhe khe tabuk hinkhe khe thang tongo chwng. Lama him tongo ta, hinkhe mama khe to ang bai baksa no bamjak, hinkhe him tonglaio chwng, lama kolokma, pura lama lokmani, haiphano sarik hinkhe tei kisa thanda wngo ta, tabuk khe chwng thangwi tongo, omo hinkhe bazar lama, oro sokphaikha tabuk hinkhe, tabuk yang Itsolino sokpai phibukha, omo hinkhe Baijal sogwi twi sogwi twi lama ta. Hinkhe chwng tabuk himwi tonglai ta. Pura hachalmani ani ri paper bisingo dajak. Khe chwng Baijal gana sokphaikha, Baijal math o sokphaikhe to lama o no sokphaikha hinmano. Tei kisa sa himna nangkho. O yang saka khe school. Khe sokpaiwi chwng ta khe yang bazar digi tei kisa ma himna tongkho. Buphang no hurma digi se. Pura hachalma. Khe chwng tabuk thang tonglaio. Pura khorang bo kosormani. Tabuk hinkhe chwng thang tongo, ri bo dajak. Pura himlaimang himlaimang yakung rok rwbaio. Khe tabuk hinkhe chwng thang tongo. Norok paiyasak ani video naidi tei nokno kaisa saklai rinai. Tamono hinkhe ano likes, comments khaidi tei share khaidi, support khaidi. Khe o tola momphol phal tongo, momphol. Eko momphol phal tongo chwng mama no ayang khe ayangni view rok kisa phunuk horo ta naikhlai ri hinkhe. Tabuk khe chwng ri suphuru achugwi tonglaio mama bai. Mama ni bai bo tongo hinkhe tabuk hinkhe chwng achugwi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe chwng alu paratha paina hinwi bachalaijak pura line.